ni ompu nami on, ima toruan, toruan. Jadi memang molo berpisah hita sian ama na tahaholongi, memang tung borat do perasaanta. Jadi pola beteng dohononku da. Jadi holan on do sidohononku. Alana hamu nunga dihot nangkaningan, ima halak ni on na monding on, ima pahompu niba on, pangula ni huria do, pararapan ni Tuhan. Jadi na penting ho do inang. Jadi ise ma na mambaen asa tongtong ho denggan mardalan, mandalani ari-ari na pinasahat ni Tuhanta tu hita. Di hamu pahompu nami, nunga hualami. Ingkon au 26 taon ma mabalu. Ingkon dakdanak i do mara au padaoanku sahat sonari, nunga marnono au nuaeng. Pasahaton nami tolu ma. Jadi hamu do patikkon ate. Gabe, gabe, gabe po. Patikkon ma sata. Muda tulang Silalahi. Toho do hami muda tulang. Manrigot. Amangboru nami on kian asa jumpang tulang sian indoto hami. Ndang lulu be roha nami nang pe jolo hami muda tulang ate. Jadi songon i ma amangboru. Sabar ma ho, songon i ma roha pangatur ni Tuhan, ibadah ni ngolu. Molo hami sian angka hulahulam manang na angka bapam, dohonon nami do songon pandohan ni natuatua, asa tio ma aek ni sumur ganjang aek ni bondar. Tongtong ma ho namboru siganjang umur, jala sitorop pinompar, ate namboru. Di angka bere nami saluhutna ate, pomparan ni ompung ni si Felicia on. Pangidoan nami tu hamu, ingkon dos do rohamu. Molo paborhaton ni natuatua, porlu dos ni roha. Molo dung dos ni roha, ndang adong na so selesai ate. I ma pangidoan nami sian ompungmuna. Didok natuatua, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nga gabe saur sarimatua amangboru nami on. Sai gabean ma hamu pomparanna angka na poso. Emma tutu, raja. Asa i ma sitamba tua, paling boleh si boro, Amanta Debata do mangalap tua. Horas ma hita saluhutna di parorot. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahat hami annon ulos torop rambu tu hamu, sahat ma hita panggabean, sahat ma nang huta. Emma tutu. Amangboru, dison adong ulos nami tolu. Molo hasahatanna, hamu ma mangaturhon, holan manguloshon ma hami. Gabe tulang. Gabe jala horas, adong hata tambahan, muse pailaton. Pos ma rohanta. Tuhanta do na manjou lae on tu ampuanna na hot hangoluan ro di saleleng-lelengna. Alani, taboto do tangkas, bekerja di ladang Tuhan do lae on. Alani, tu Tuhan ma tapasahat sude, ndang sangkapta, sangkap ni Tuhan do. Jadi, dijugulhon amangboru ma martangiang, asa anggiat pajumpang sogot di hangoluan na hot ro di saleleng-lelengna. Nunga godang poda, nunga godang angka sipasingot, nang angka tangiang. Nga tabiasa tabege, las i do panusuron nami. Ia si Maria, dipeop do hata i, jala dipahusor-husor di bagas rohana. Aluhon ma angka tangiang i, aluhon ma nang angka pasupasu i, asa sahat tu sude pinomparna. Hiburlah mama. Adong do, sude do hita boto sai, patik palimahon i. Ingkon pasangaponmu do natuatuam asa leleng mangolu ho di tano na nilehon ni Jahowa Debatam. Hibur amangtua. Molo hata Islam, natuatua i do surga adalah di telapak kaki ibu. Jadi, hamu ma nga dewasa, nga marrumah tangga, nga marpendidikan, pengalaman. Boha ma caramu laho manghibur natuatua i? Ndang pola ajarhon nami be hamu ise. Lomak silinjuang, lomak so binaboan. Rabamu ma angka na niluluan, jumpang ma angka na jinalahan. Nunga saur sarimatua lae on. Tangiang di angka sude hulahula, balga inna tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nga saur sarimatua lae on, sai umgabean ma hamu angka na umposo. Emma tutu. Nunga pasahaton nami ma na dokkon ulos holong, ulos adat. Asa sahat ma songon nidok ni natuatua i. I sahat ma solu, sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nga sahat dohonon nami ma annon angka ulos holong dohot ulos pagabe nang dohot marhite ulos tangiang. Sahat ma hita gabean, tongtong ma hita dirahut. Ima tutu. Raja ni amangboru. Ala mangolu dope namboru nami. Nasa pe so ro dison. Sada ma tu namboru nami, ima rap ma i dohot pomparanna. Gabe. Ala tolu do. Sada ma i parsaloman ma i tu bere nami baoa, rap ma i dohot angka pahompuna dohot turunanna. Parsaloman ma on tu boru ni bere lae nami on, rap ma i dohot pomparanna. Tarsongon i ma pangidoan nami, raja nami. Gabe, tulang, gabe. Ala naeng pasahat ulos rambu ma hami tu angka pahompu nami on. Tangkap ma musik na parmusik. Gabe, Amang. Jadi songon i ma di hamu angka amangboru nami saluhutna ate, dohot angka pahompu nami. Nang ro hamu manang ro hami. Angka hulahula, angka hulahula hamu do, gok ni rohamu, las ni rohamu, rohamu manomba hami dohot natuatua. Di ujung dangkadangka, angka dekdek, ebengebeng. Ro angka hamu manomba hulahula dohot tulang. Jala hamu marbunga-bunga tanganna marangkup hepeng. Baen dohonon nami songon pandohan ni natuatua, asa bagot na marhalto ma dohot na marrobean. Horas ma hami angka tulangmuna na manjalo, gandana ma di hamu singkat. Jadi, bah. Partingkian on raja nami, ala naung sidung do i ma bona ni ari dohot bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. On partingkian on pe dipasahat hami ma tu hamuna hulahula nami, hulahula naposo Panjaitan dohot hulahula naposo Silitonga. Rap sada ma hamu raja nami, i ma di haroromuna tu pogu ni alaman nami. Naposo Panjaitan. Dison ma hita dohot boru nami, patorang pamoduran nami da. Gabe manjalo horas. Mauliate, boru nami. Jadi di hita pe hulahula naposo Silitonga. Satu sop hita. Sarimatua. Dison ro do hami sian hulahula naposo marga Panjaitan. I ma di parsarimatuaon ni amangboru nami di apala tingki on. Jadi di namboru, namboru, diboto hami do. Memang dokdok do molo ditinggalhon sada ama. Alai namboru, diboto hami, parbarita na uli do amangboru on. Songon i nang namboru. Na pos di roha nami namboru, unang gabe gale partondionmu di siala paninggalhon ni amangboru. Molo boi na saleleng on, ingkon jolo marpanungkun do ho tu amangboru on aha na niulahon on. Jadi nuaeng jolo marpanungkun ma ho tu Tuhan, jolo martangiang ho tu Tuhan. Jadi anggiat ma namboru di pudian ni amangboru on, rap tamba Tuhan ma di roha i pasu. Asa boi dope parmurmurmu ni on angka pinomparmuna ate, namboru ate. Jadi di namboru, adong do hata ni natuatua na mandok, andor sadungka ma ninna tugu-tugu ni lombu, andor satiti tugu-tugu ni lombu. Tangiang nami sian hulahula naposo marga Panjaitan. Penggeng saur matua ma namboru. Bereng pahompu sahat ma tu na marnini, sahat nang. Emma tutu raja nami. Songon i ma nang Sipelia. Ho anak siangkangan, lae. Na pos do roha nami. Songon i nang diboto nami ate, ho anak Sipelia. Nang pe mangolu dope ho ma, alai tanggung jawabmu nga tamba tu ho. Niompar roha on, anggim do iboto. Adong dope dua na so marhasohotan. Denggan komunikasi dohot ho ma. Lehon poda na denggan tu anggim dohot iboto. Ingkon boi do ho gabe ama. Songon i nang tu borungku, ho anak Sipelia da. Ingkon boi do ho gabe ina nang parbalbal na borungku. Toho didok jolma, simatua dongan marbada, alai ingkon tingki on, simatua ingkon dongan martukar pikiran. Nah, jadi, na pos do roha nami di hamu, ingkon marsiaminaminan hamu songon lampak ni gaol, jala marsitungkol-tungkolan songon suhat ni robean hamu. Asa dapot songon dok na matua, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe na marhulahula boru, molo denggan do hamu marsipodo. Emma tutu. Asa pinantikhon bujur ma di topi ni tapian. Manang ma tu dia pe hamu mangalangka pinompar ni amangboru, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi dison adong do diboan hami ulos. Tolu lembar. Ala songon i do hata i na bodari ate, jadi pangidoan nami annon tu hela dohot boru nami ma sada, las i ma tong tu pahompu nami. Asing i hamu mangaturhon amangboru. Jadi mauliate ma, hupasahat hami. Sarimatua di keluarga besar Sihombing, boru nami, parjolo pasahat hamu dirimu tu hami. Sambung ma di potong dison na manggaberuhon laengku. Au pe rasa terpukul do perasaan do. Ala kebetulan ro hela dohot boru niba masuk di huta. Jadi begitu ro telepon i, langsung boru niba. Nang berselang leleng kemudian. hamu na terbaik tu orang tua. Unang miskomunikasi hamu, songon i do, songon i do nangkin. Ai do penghiburan na paling utama tu natua-tua. Sampe do hamu parserahan i, boi do komunikasi. Artina asa pos roha ni natua-tua. Jala siboanon nami, tolu ma. Hamu ma na mangaturhon songon dia pardalananna. Sasada do borumu dohot helamu. Molo marpangidoan hami nan parjolo sian hami, tu boru dohot hela nami ma parjolo. Gabe, tulang, gabe. Selanjutnya hamu ma na mangatur. Gabe, tulang, gabe. Jadi hami, mauliate. Hami, ulos na ganjang sitorop rambu ma hami ianakhon nami. Baen ma musik na hombar tusi. Gabe, amangboru. Nangkaning nunga dipasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu, tung songon i pe ulos na boi tarpasahat hami sian hulahula naposo, marga Panjaitan dohot anggi doli nami marga Silitonga. Adong do hata ni natuatua na mandok asa sititi ma siombak, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe ulos na boi tarpasahat nami di apala tingki on. Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Ima tutu. Martamba-tamba las ni roha nami angka amangboru. Ro hamu mandapothon hami marhite-hite dengke sitio soara. Laos marbunga-bunga dibaen hamu tangan nami. Adong do hata ni natuatua na mandok, huhut ninna dangka-dangka, angka dengke dengke. Ro hamu manortor hami angka hula-hulamuna, ro hamu mandapothon hami. Laos marbunga-bunga tangan nami dibaen hamu dohot hepeng. Ima tutu. Laos tamba muse las ni roha nami angka amangboru. Dipasahat hamu mual na tio. Ima songon pasombuon nami hula-hula naposo, marga Panjaitan, marga Silitonga. Adong do hata ni natuatua na mandok, asa bagot na marhalto ma niaga tu riba. Horas ma hami hula-hula naposo, marga Panjaitan dohot Silitonga na manjalo. Tu gandana ma di hamu pamoruon nami na mangalean. Ima tutu. Jadi boha, lewat parmusik nami. Ala simpul do dipasahat hami adat parianakhonon sian hula-hula naposo, Panjaitan dohot Silitonga. Asa ditinahu mual tio dibaen tu pamoruon. Baen damang ma sitio-tio, laos maduma do hasahatan. Di hamuna raja ni. Surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i, oh, na di hasiangan on, na gok ilu-ilu do. Dielek ahu ro tusi, ala ni holongna i tu ahu, tiris do mudarna i, holan laho mongkop ahu. Surgo i 11 do pinarade ni Tuhanta, na porsea hita gabe anakna do, parsidohot ma ahu disi, marolopolop ma tondingki, mamujimuji Tuhanta i, marolopolop ma tondingki, mamujimuji Tuhanta i. Surgo hasonangan i, inganan na dumenggan. Gabe. Amang Sihombing. Boru i ma tu halak ito. Ro do hami nuaeng dison sian Simatupang. I ma di siala naung sarimatua. I ma lae nami, tulang nami. Sian hami simatua ni boru, dia ma dohonon nami, songon boru hami. Anggiat ma tongtong Tuhan i na mangaputi roha dohot pingkiranmuna saluhutna di sitaonon na mansai dohot parsirangan ala hamatean. Na digombangi jumpang do itongkon on. Na boha lae, ala so sanga mamere. Ipasna ma i lae ni. Na ito. Jadi i do, sangkap ni Debata do na sahat. Dok do on, ala memang, bah, pintor songon on do hape, na roha ni ito on. Jadi, di hamuna angka pinompar, songon boru hami, pinompar hami, alai ulok hami mata nami, ingkon sada ma roha dohot pingkiranmuna di na mamingkirhon adat parsarimatuaon ni natuatua on, laos songon i ma pangidoan nami. Ala roha ni ito on ma, tulang on ma saratna di jabu, komunikasi tongtong dibangun ate. Adong do hupapungu hami dison tumpak laho mangurupi ulaon sarimatua ni tulang nami on. Atik so sadia las ma roha manjalo, so dipasai ma roha nami, tintin na tinopa, odong les, les, les rumah. Tung songon on pe na boi nuaeng hupasahat hami sian simatua ni boru. Tuhanta ma na manggohi angka las ni roha di hamu. Ima tutu. Asa sahat sian solu ma sahat tu bontean Tigaras. Sahat ma i tu leleng na uli, huhut ma horas-horas. Ima tutu. Jadi, ala di pangula di huta do ala abang on, lae panjou, jou, jou, jou. Isi ma do pasahaton nami songon. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Nami tutu, parhunian baru ma manggagat di robean. Horas ma hami manjalo, papangurupi na leleng i. Tu gandana ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Partingkian on raja nami di hamu amangboru nami. Pasahat hamu songon na dompak ibarat hamu. Hami pe pasahaton nami mangadap nami. Sobalan nami ma boras pir dohot ulos sitorop ratu. Asa pir ma pongki, bolbol ma pasalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma na umpamana. Jadi di hamu parmusik nami. Jadi, Bapak. Padapothon amangboru nami hamu dison. Simatua ni boru Tampubolon. Baen hamu ma gondang na umpamana. Asa ro nami tutu pir ma pongki paundol pansalongan. Pir ma tutu tondi nami pamoruonmuna, uju-uju ma tong angka pangomoan. Emma tutu. Na songon i ma di hula-hula nami na laho pasahathon tu hami. Asa manggot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami pamoruonmuna na manjalo, tu gandana ma di hamuna hula-hula nami na mangalean. Emma tutu. Sala ni be parmusik nami. Gabe ma. Na umur tio binahen panuhatan, mandapang ma sitio-tio, tio panuhatan. Partingkian on, Bapak. Pinapangidoan akrab di hami, alana hami rap lulus sekolah minggu di Ekumene. Tante Lambas, ingkon buat do, Tante. Tante Nil na parjolo na pabalu. Buat do emang. Songon i ma tu Tante da. Au taringot do hata ni amangboru. Tingki parlalu si Kesia. Taruhon ma tu jabu na kusongon. Kesia, sekali kau mau dibikin lulusan IPS ina. Ala burju do hubereng. Hudok ma tu guruna i. Jurusan IPA ma baen si Kesia on. Burju do. Hutaja do omakni on. Na mangimat. IPA ma si Kesia. Jadi, sude angka si Jenny, si Ramlas, si Charlie, si Nando, si Sandi, sude keluarga. Si peninggal ni amang on, naeng ma mauliate, semakin akrab di tengah keluarga. Lihatlah mama kita ini. Memang kulihat ada sakit, ada yang sakit pula ya, Tan, ya. Jadi, walaupun Bapak sudah pergi, kamu mulai beri hiburan kepada Mama supaya banyak untuk Mama ini, ya. Si Nando, si Sandi yang berumah tangga, banyak-banyaklah perhatian untuk Mama supaya sempat kamu berkeluarga, dilihat Mama ini semakin sehat dia, semangat dia menjalani kehidupan. Na sarimatua. Jujur, ito, tarsonggot do au mambege barita ni lae on. Kebetulan hami di pesta. Laho tu pesta, laho tu pesta ma hami hubege barita ni lae on. Ndang sangka. Alana saleleng on ndang adong hea hubege manang hubereng marsahit lae on. Hape tompu, songgot hian do roha i tompu. Jadi, alani antong di punguanta pe lae on tokoh panutan do, pangula jala parjamita. Sian hami pe antong itongku na burju. Harapan nami sian dongan sahuta saringkat ni bapak on, di anak dohot boru. Contohlah bapak ini. Banyak hal positif yang ditiru, ya, Pak Felicia, ya. Adiknya juga dan boru kami. Kesedihan ini biarlah berlalu. Tuhan pasti punya rencana. Ya, anak-anak kami, Tuhan mengizinkan ini terjadi, mungkin tidak sesuai dengan harapan dan pemikiran kita, tetapi yang jelas Tuhan punya rencana yang lebih baik. Luhutna on diboto Tuhanta do, jala yakin ma ibotongku, pargareja do ito, siboto Tuhan do ito, bertanggung jawab do Tuhan di saluhutna na masa on. Mungkin borat dilala ibotongku, alai serahkan semuanya pada Tuhan. Tuhan pasti ambil kendali dan memberikan semua jalan yang dibutuhkan. Ya, itongku ya, margogo ma ho ibotongku, tangiang nami sian dongan sahuta, atur haduka tu lombu, atur hatiti tu lombu, saur matua ma ibotongku, bere pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma di hamu angka pamoruonna. Asa lomak silinjuang, lomak sibinaboan, tu dia pe hamu mangalangka di anak dohot di boru ni naung sarimatua, asa tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa bagot na madungdung ma tu pilo-pilo na marajar. Tangiang ma tong sian hami dongan sahuta. Mulai sian on di keluarga ni Lengkon, sahat ma na lungun, sai ro ma angka na jagar. Balga tiang ulu ma, balga ma tong tiang ni sopo. Nunga sahat sarimatua, laengku na sarimatua, sai gabe ma tong di angka pomparanna na umposo. Ima tutu. Asa tusi anggaran dasar, songon i nang na pinapungu ni per KK berupa checklist. Jala kebetulan ala sibuk ni angka Natal, ndang kaluar dope sian kas dana Covid. Nah, adong do tong Covid sian kas da. Dison ma ipasada i tongku da. Nah, dison ma ipasada anggaran dasar dohot tong di pe checklist sian per KK. Tamba ni angka tumpak pribadi annon di tongku da. Jadi, kemudian pe na boi terpaksa sian punguan ni STM-ta, las ma roha ni hamuna saluhutna. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna, otik sadia anggaran checklist songon i nang tumpak pribadi per anggota ni STM Mawar Indah, sai Debata ma manggohi pasu-pasu. Ima tutu. Sahat di solu, sahat tu bontean Tigaras. Nunga sahat acara di partingkian on, di parsarimatua ni Ompu Felicia Doli on, tangiangta ma tong tu Amanta na martua Debata, leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, jala horas-horas. Ya, adong inna sian. Terima kasih Ibu telah menyampaikan turut berduka cita. Nang manang na wela, asa boi ma tong hami ro tu jamita, antisipasi do pesta na piga-piga do, acara Natal ate da. Jadi, ro pe hami da. Nang manang na wela, piga-piga ari nai, ro pe hami tu jabu sambil manungkun-nungkun, ya, apa sih, nang wela, da. Ini juga untuk pengalaman kami semua dan adik-adik kami tetap kuat, ya. Tetap kuat apa yang sudah disampaikan angka natuatua di Peok Ama i ate, mulai dari da. Punguan, sarimatua, sarimatua. Songon i nang ro do hami nang. Saurian hita ya. Molo angka na masu-masu, molo angka, jadi kan, terbaik kami. Holan tangiang do inang si dongan nami, holan tangiang nami, holan inang. Duduk di Simalungun, duduk di Simalungun. Salpu ma inang, angka na lungun sude. Sai ro ma sude angka silas ni roha. Ima tutu. Jadi di hamuna, angka pinompar ni amangboru on. Molo tingki haposoon ni amangboru on, sian jolo do hita mamereng hagantegonna. Alai anggo nuaeng, nunga salpu be amangboru on. Sian pudi nama hita mamereng haulionna. Maksud nami disi, di tingki hagantegon ni amangboru on, unang nian gabe mangorui dung salpu amangboru on. Tu lamu denggan nama nian. I do molo sian hami angka dongan parhundul ni hata parhundul ni amangboru on. Binoan ninna tu ahu toras, ninna sian ni sopo di balian. Angka na burju marna toras. Tongtong do dapotan pasu-pasu tu angka parsaulian. Jadi songon i ma sidohonon nami tu hamuna, tio aek ni sumur na ganjang umur, aek ni bondan. Siganjang umur ma hamu, apalagi naung amang naung sarimatua on. Naung sarimatua marpahompu sianak, marpahompu siampudan. Ba, didok roha nami nang siganjang umur hamu, jala tongtong ma hamu na gabe panggabean na poso. Ima. Songon i ma, sahat di solu sahat tu bontean Tigaras, songon i ma nang di bulan. Nunga sahat pe sude angka na marholong ni roha. Sian tulang do angka raja ni hulahulanta sahat saluhutna. Na mangalean angka ulos holong ni roha. Ito saluhutna. Sahat pe tu panggabean sahat tu parhorasan. Ima. Tong ma diramoti Tuhan. Songon i ma mauliate sian hami dongan parhundul. Nami gabe pasahat anggaran, checklist, songon i nang tumpak pribadi sian STM Mawar Indah dohot dongan parhundul Gang HKI. Isi ma mula-mula, isi ma liat-liatna, isi ma dohot hasahatanna, baen damang ma sai solhot tu silambi. Pasahaton nami ma sabagot manahap ni hata di robean. Horas ma hami na manjalo. Lam tu gandana bali ma. Tong sikola hami ma. Gabe. Amang partaris na malo. Gabe, Amang. Pinahan ma jo, pinahan tu panuhata, pinahan ma jo tu padomu tu. Gabe. Partingkian on pasahat. Ima marponsir nai ala naung sari na tua, Ompu Sipilisia Doli, ima sebagai penasehat. Penasehat do ibana mangoli punguanta, Punguan Borsak Sirumonggur, boru nang bere nang ibebere se-Kota Tanjung Balai. Dison ro do hami angka na mardongan tubu, na sian luat, na sian Simpang Opat, sian Sungai Loba, ima na turut do hami berdukacita sedalam-dalamna, ima di parlao ni Ompu Pelisia boru on. Dison adong do dipapungu hami, ima ganti igu manetek, ima sian ias ni roha, ima dalan na laho mangurupi inamuda nami Ompu Pelisia boru. Dohot anggaran dasar na jolo malohonon, tiptip ma tinopa, holong ma las ni ruma, otik so sadia na pinatupa ni ima ganti ilu manetek on, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sahat-sahat dison ma muse sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be adat parsarimatua ni Ompu Pelisia boru on. Molo na bilang-bilanganta sian punguan ni Borsak Sirumonggur, pasahat Amanta Debata ma na manggabei jala na manghoras-horas. Jadi songon i tu pasahat ma tu Ompu Pelisia boru, inang. Ganti ilu manetek. Pasahat ma tu, ada. Jadi songon i ma.